Tere õhtust, otsesaade kahekõne alustab. Mees, kelle kullast klotserdatud sõrmede vahelt käis päevas läbi mitte sadu tuhandeid, vaid sadu miljoneid. Väga huvitaval kombel lõppes aga kõik suure fopaa ja kaosega nagu üsna tihti meie majanduselus. Meie järgmine vestluskaaslane. Mees, kes on tõeline tegija Eesti majanduses, armastatud ja kirutud ärimees Oliver Kruuda. Tere õhtust! Ma alustan kohe selle kõige sinu jaoks ilmselt valusama küsimusega. 800 miljonit Eesti krooni on nüüd jäljetult kadunud. Kuhu need jäljed võiksid viia, kus need rahasummad võiksid olla? Ma ei oska ka ise täpselt öelda sellepärast, et oma arust on nagu kõik on tehtud targasti, ei ole midagi valest mingid valesid kõike tehtud, aga raha lihtsalt enam ei ole. Jõuame sellise päris huvitava koha juurde, mille eesmärk oli luua nii-öelda pardinina lahtise õlle kaev. Ja see on tõsi ja see idee oli tegelikult minu enda idee. Kõik nagu toimis. Mingisugune plaan on mul olemas. Täiesti reaalne plaan. Paperi peal ilusti joonistatud. See alul pidi olema nagu veekaev ja õlle tehasega oli juba kokkuleppe. Et siit hakkab tulema värske õlu. Aga vaata nüüd ise, mis siit tuleb. Vesi? Puhas vesi. Lihtsalt õlletehas vedas meid alt. See oli väga kiire ja väga kõrgelt kukkumine. Ma ei ütleks, et see kukkumine on. Kõik see hoolikad läbi mõeldud minu meelest raamatupidaja pidas arvet. Me ühes küljes nagu sulatasime ja teises küljes investeerisime ja proovisime asjad paigas hoida. Aga kuhugi see 800 000 on läinud. 800 miljonit? 800 miljonit, no jah, raha. Ei tea, ei ole õrna aimugi kõik, no on puru paljas, mitte midagi enam. Polegi nagu midagi olnud üldse, aga mälestus 90-test on ikkagi ilus. Millega see tänasel päeval sinu arvates lõppeda võiks? No ma ei tea, ega siin eriti. Siin on ainult kaks varianti. Üks esimene variant on vangla, mis enenda mees. Ja teine variant on, et käi mööda linna ja häbi nagu on ees. See on palju varusem. Palju on öelnud sellest asja, et ma olen labiil selle rüüsüsteemiga. Et nutanar läbi segi. Aga mida ma enam teen, kui ma ei suuda ennast vaasa? Ma ei tea hästi, kus see 800 miljonit on kodun. No pole lihtsalt, pole! Raha ei ole! Raha on otsas! Rahuge, selline küsimus. Ole hea, ütle, mis sa ise arvad? 800 miljonit! See ei ole mingi 3-5! 3-50 või? Ole hea, ütle, kui see saladus ole? Kui palju oli, kui suur oli sinu kuupalk? Ma ei saagi praegu siin midagi kuus, ei suurt ei olnud, normaalselt teenisin, elasin oma elu, noh, kulutasin nii palju kui ma kulutasin, ega ma ei usu, et rohkem kui keegi teine, no mingi. Palju see kuupalk oli? No konkreetselt palka ei olnud, oli kokku leppe. Ja millest? Võta, aga pane tagasi. Võta aga, pane ilusti tagasi, ma panin kõik nagu taas, aga raha ei ole, raha on kadunud, 800 miljonit ma ei kujuta ette, mis selle rahaga peab tegema, et see ära koha, ma ei kujuta ette, siirab, jätame nüüd need võlad võlgad, ma ei tea, kus see raha on, ma ei ole kellegi võlgu, inimesed on annud mulle ise, see raha on ise kokku tulnud, ma ei ole midagi selle jaoks teinud, selles mõttes halva ei ole teinud. Aitäh, siin jääb igal inimesel juba enda osa.